Salun kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Hari ini kita akan menerokai Injil Matius bab 7 ayat 13 ke 14. Dengan satu tema kebahayaan pintu luas. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami berdoa supaya firman-Mu bantu kami melihat apakah yang kami perlu memberi perhatian. Ampunlah dosa kami di mana kami sentiasa lupai pintu dan jalan yang Tuhan inginkan. Kami berdoa supaya kasih Yesus Kristus isi dalam hati kami dan juga ampun dosa kami. Dalam nama Kristus Yesus kami doa bersama. Amin. Saudara-saudari, kali ini kita akan sama-sama merenungi Matius bab 7 ayat 13 dan 14. Dan kita akan menggunakan khobar 31 John Wesley, bagian pertama dan pengenalan untuk pagi ini. Saudara-saudari, marilah kita membaca akan firman Tuhan dari ayat suci yang saya akan baca bersama dengan kamu. Masuklah melalui pintu yang sempit, kerana lebar pintu dan luas jalan yang membawa kepada kebinasaan, dan ramai orang yang masukinya. Tetapi kecil pintu dan sempit jalan yang membawa kepada kehidupan, dan hanya sedikit orang yang menempuhinya. Tuhan kita setelah memberi amaran kepada kita tentang bahaya-bahaya yang mudah mentimpa kita apabila kita mula-mula memasuki iman adalah agama yang sebenar. Halangan-halangan yang secara semula jadi dari dalam, dari kejahatan hati kita sendiri, kita meneruskan untuk membeli kaur kita tentang halangan dari luar, tentang contoh-contoh buruk dan nasihat yang buruk. Jadi saudara-saudari, sebenarnya dalam ayat suci yang tadi kita baca itu, menunjukkan sebenarnya ada dua jalan. Satu jalan yang membawa pergi ke surga. Jalan itu adalah jalan yang sangat sempit. Pintu itu juga sangat sempit. Sebab itu bukan kita jalan ikut kita suka hati. Tapi kita hanya jalan ikut fikir bertindak bersuara dengan firman Tuhan saja. Tetapi ada satu jalan lagi. Itu jalan sangat luas. Itu pintu sangat luas. Banyak orang yang pergi. Tetapi pintu dan jalan itu hanya bawa kita kepada kebinasaan. Pintu yang sempit, jalan yang sempit. Bahwa walaupun sangat sukar, kita perlu membawa kau sebagai murid Kristus Yesus dengan berkorban dan sebagainya, memikul salib Yesus dan sendiri. Tetapi itu membawa kita kepada tempat ibadah abadi, surga yang baru, bumi yang baru, kedamaian, kesukacitaan yang abadi. Saudara-saudari, dalam iman kita, apabila kita percaya, kita diperingatkan dua perkara kita perlu memberi perhatian, yaitu dalaman dan luaran. Dalaman itu adalah satu kecenderungan manusia punya kejahatan dalam hati. Misal kata orang tidak baik untuk kamu, mungkin kamu mau tindak balas, kamu hendak balas dendam. Inilah kejahatan hati kita. Tetapi hati yang sudah menerima pentebusan Kristus Yesus itu dipengaruhi sebab Yesus Kristus mati untuk orang bungsu. Jadi kita juga baik untuk orang yang musuh akan kita. Dan juga kita lihat banyak Kristian, banyak orang yang tidak contoh baik. Itu mungkin menjadi halangan untuk kita ikut dalam jalan sempit, ikut jalan Tuhan inginkan kita. Tapi janganlah kita dipengaruhi oleh contoh buruk dan nasihat buruk, tetapi biarlah kita mengikut nasihat dan contoh yang baik. Jangan kita dengar, kamu Kristian sangat suka tidak perlu halus buat ini buat itu halus hakkan diri ini pacar saya orang bebas apapun saya boleh buat. Kita lihat mereka bernasihat, oh ya, Kristian sangat buruk, tidak bagus. Tapi siapa kata tidak bagus? Kita ada kebebasan dan kebenaran. Kita dihadkan. Kita tidak membuat sesuatu sesuka hati. Tapi kita ada kebebasan yang sebenar.
Saudara-saudara, apakah amalan tentang terhadap halangan? Melalui salah satu daripada itu, sama ada dalaman ataupun luaran, beribu-ribu orang pernah berlari diri dengan baik telah mundur ke arah kebinasaan. Ada banyak orang yang percaya Yesus, tapi lama-lama lagi mereka tidak mau lagi ikut Yesus. Malah ramai di antara mereka yang bukan orang baru dalam iman Yesus, yang telah membuat kemajuan dalam kebenaran, pada akhirnya masih jatuh. Jadi dalam perjalanan keselamatan Yesus Kristus adalah satu perjalanan iman yang berterusan. Bukan sekarang kamu umur 10 percaya Yesus, umur 20 tidak perlu percaya Yesus. Adalah satu iman berterusan sampai kita jumpa Kristus dan kita tetap ikut Yesus lagi. Ramai di antara mereka yang bukan orang baru dalam iman dan telah membuat kemajuan dalam kebenaran juga telah jatuh. Oleh itu, amarannya terhadap karangan-karangan ini ditekankan kepada kita dengan segala kesungguhan yang mungkin. Dan diulang berkali-kali dalam pelbagai ungkapan. Agar kita tidak membiarkan terlepas dengan cara apapun. Saudara-saudari, di sini katakan apa? Di sini katakan kita perlu tahu sebenar apa yang kita perlu memberi perhatian. Ya, banyak orang telah jatuh sebab ketidakbaik hati. Sebab contoh dan ajaran yang salah. Jadi marilah kita memberi perhatian. Sebab sini katakan oleh itu amarannya terhadap hal-hal ini ditekankan kepada kita dengan segala kesungguhan yang mungkin. Dan diulang berkali-kali dalam pelbagai ungkapan. Agar kita tidak membiarkan terlepas dengan cara apapun. Dan jangan mereka kita digondar dengan apa cara pun yang boleh menggondar kita keluar daripada iman Yesus. Amaran pintu kebang sempit. Oleh itu, untuk melindungi kita secara berkesan daripada yang terdahulu, dia berkata, masuklah melalui pintu gerbang yang sempit. Kerana lebar pintu gerbang dan luar jalan yang mentunjuk kepada kebinasaan dan ramai yang melaluinya. Saudara-saudari, mengapa gerbang sempit itu tidak ada orang jalan? Sebab sukar, sebab perlu mengambil kos, sebab perlu memikir salib, sebab bukan senang ikut kebenaran Tuhan. Tetapi kerana rembah pintu kembang dan luar jalan yang mentuju kepada kebinasan dan ramai melalui sebab itu ikut suka hati, ikut kita punya keselesaan. Jalan sukar mentunjuk kehidupan. Kerana sepilah pintu kebar dan sukar jalan yang membawa kepada kehidupan dan sedikit orang yang mendapatnya. Untuk melindungi kita daripada yang tahil dan memberi amaran, berhati-hati kepada nabi-nabi palsu. Buat masa ini kita hanya akan mempertimbangkan yang pertama saja. Jadi saudara-saudari, marilah kita berwaspada. Saudara-saudari, ada ketidakbaik hati. Ada contoh yang tidak baik, nasihat yang tidak baik. Itu akan mentujur kita ke dalam jalan yang luas. Tetapi kita perlu mengelakkan supaya kita ikut jalan sempit saja. Pengulangan kembang sempit. Masuklah melalui pintu gembang yang sempit. Kita tahu kita yang diberkati. Tuhan kita yang diberkati. Karena lembar pintu kembang dan luar jalan yang menuju kepada kebinasaan. Dan ramai orang yang melaluinya. Kerana sempit pintu kembang dan sukar jalan yang menuju kepada hidup. Dan sedikit orang yang menembus. Dan tiga bahagian untuk dinokai pada hal ini. Selain daripada pengalaman yang sudah kita bincangkan tadi, kita juga akan meneruskan untuk memberitahu sifat-sifat jalan ke neraka. Esok kita akan jalan-jalan sifat ke surga dan seruan serius untuk hal yang ketiga. Sifat-sifat yang tidak dapat dipisahkan dari jalan ke neraka adalah lembar pintu gerbang dan luar jalan yang menunjuk kepada kebinasaan dan ramai orang yang melaluinya. Saudara-saudari, jalan itu, pintu itu luas. Banyak orang ditarik. Tapi itu tidak memberi makna yang sebenar. Pertama, kita boleh perhatikan sifat-sifat yang terpisah dari jalan ke neraka.
lembar pintu kembar dan luas jalan yang menunjuk kepada kebinasaan. Dan ramai orang yang melaluinya. Sebab banyak orang yang mau pergi ke neraka. Mengapa? Bukan sebab neraka cantik, tetapi prosesnya menarik. Prosesnya tidak perlu kita banyak berkorban. Kita anggap itu ikut selekerisan kita. Dan untuk perkara abadi untuk tentang Tuhan, tentang surga, tentang binasa, itu tidak begitu diambil berat oleh manusia yang kurang khidmat daripada Tuhan. Sifat-sifat tidak terpisah dari jalan ke neraka, termasuk pintu keban yang lebar, jalan yang luas dan ramai orang yang melaluinya. Jadi saudara-saudari, kita lihat dosa sebagai pintu ke neraka. Mengapa kita pergi ke neraka? Sebab kita berdosa. Sesungguhnya luas pintu kemban dan lebar jalan yang menunjuk kepada kebinasaan kerana dosa adalah pintu kemban ke neraka. Dan kejahatan adalah jalan menunjuk kehancuran. Dan betapa luasnya pintu kemban dosa itu. Jadi saudara-saudari, apabila kita tidak ada prinsip Kristian, kita berniaga, kita bertutur, berkomunikasi dengan kita, kawan-kawan kita dalam pejabat, ataupun kawan-kawan kita dalam perurusan perniagaan, ataupun kawan-kawan kamu dalam apa-apa persatuan, kita tidak mengikut prinsip Yesus. Dan kita buat sesuka hati. Itu adalah dosa juga. Kita perlu hidup dengan integriti dan kejujuran kepada kawan kita. Supaya kita boleh menjadi seorang yang betul-betul yang ikut firman Tuhan. Tapi dosalah keinginan sendiri dan juga kenasuhan sendiri yang buatkan kita dosa, dan itu adalah pintu untuk kita ke neraka. Keluasan kejahatan. Betapa luasnya jalan kejahatan. Perintah Tuhan sangat luas. Kerana ia bukan saja meliputi semua tindakan kita, tetapi juga setiap perkataan yang keluar dari bibir kita, gambarkan setiap fikiran yang timbul dalam hati kita. Jadi saudara-saudari, sebenarnya luasnya sekali kejahatan. Perintah Tuhan memang luas. Tapi kalau kita meliputi juga semua tindakan. Tetapi kalau kita lihat apa yang sebenarnya keluar dari bibir kita tidak ikut firman Tuhan, itu semua adalah dosa. Kalau ada apa perintah yang tidak disenaraikan, mungkin kita juga ada dosa tidak mengikut firman Tuhan. Pelanggaran perintah. Namun dosa sama luas. Kerana sebarang pelanggaran perintah adalah dosa. Manusia berzaman bermoden. Mungkin sekarang kita ada dosa yang berteknologi tinggi. Mungkin perintah Tuhan tidak ditulis dalam Alkitab. Tapi kita langgar. Dia punya prinsip. Malah ia lebih luas daripada perintah itu sendiri. Memandangkan hanya satu cara untuk mematuhi perintah. Tetapi cara yang tidak terhitung untuk melanggar. Jadi saudara-saudara, kita tahu dosa itu baik. Maka kita perlu menghormati itu. Perlu mematuhi perintah Tuhan. Supaya kita ada hikmat untuk tidak langgar perintah Tuhan. Dan ada hikmat untuk menjual sesuatu yang Tuhan inginkan. Kerumitan melanggar perintah. Untuk mematuhi perintah dengan betul, kedua-dua tindakan, cara melakukannya, dan semua keadaan lain mestilah betul. Tetapi terdapat cara yang tidak terkira baiknya untuk melanggar setiap perintah, menjadikan pintu itu benar-benar lebar. Untuk mematuhi perintah yang betul, kedua-dua tindakan cara melakukannya. Apakah cara? Dan semua keadaan lain mesti betul. Tetapi terdapat cara yang tidak terkira baiknya untuk melanggar setiap perintah. Menjadi pintu itu benar-benar lebar. Sadari mungkin ada skala seperti yang kata cakap. Mungkin sebagian perintah tidak ditulis sebab ini mungkin dalam zaman yang moden itu. Tetapi itu mungkin juga melanggar perintah. Sebab itu mungkin tidak kasih Tuhan dan kasih orang. Mungkin itu sesuatu yang dosa. Jadi kita pasti tahu semangat firman Tuhan. Dan mengelakkan diri pada membuat sesuatu yang tidak betul. Jadi kita perlu lihat akar dosa. Mari kita pertimbangkan ini dengan lebih terperinci. Betapa luasnya dosa-dosa. Induk. Dia punya ibu dosa. Adalah sangat besar yang daripada semua dosa lain memperoleh kewujudan mereka. Macam dunia lah, fikiran duniawi,
yang melupakan pemusuhan terhadap Tuhan, keanggohan hati, keinginan diri sendiri, dan kasih akan dunia. Bolehkah kita mentetapkan hak-hak kepada mereka? Takkan mereka melembab melalui semua fikiran kita dan mencemari semua kecenderungan kita? Bukankah mereka rugi yang melesat lebih atau kurang ke dalam semua perasaan kita? Jadi saudara-saudara, apakah akar-akar dosa di sini kita lihat? Pemusuhan terhadap Tuhan, keanggungan hati, keinginan kita diri sendiri dan kasih akan dunia. Itu semuanya akar dosa. Apakah dosa kamu sekarang ada? Mungkin kamu menipu. Mengapa kamu menipu? Sebab kasih akan dunia. Sebab keinginan diri sendiri, nafsu sendiri. Jadi bolehkah kita tetapkan hak-hak kepada mereka? Takkan mereka merebak melalui semua fikiran kita dan mencari semua kejuran kita? Saudara, apabila mereka berdosa, mereka akan mencemari, mereka merebak kepada kita. Bukan mereka lagi yang meresap lebih atau kurang ke dalam semua perasaan kita. Jadi apabila orang yang berdosa, dia akan pengaruh kita. Jadi marilah kita elak diri daripada dosa dan tidak menapikan akibat akan mempengaruhi orang yang berdosa. Pemerintahan keparkiran. Apabila mereka kita memeriksa diri kita dengan teliti dan jujur, takkan kita dapat melihat akar-akar kebaikan ini yang sentiasa tumbuh, mencemarkan perkataan kita dan mencemarkan tindakan kita. Dan betapa tidak terhitungnya keturunannya yang dihasilkan dalam semua zaman dan cukup untuk menutupi bumi dengan kegerapan dan kekejaman pengaruh mereka. Jadi kita tahu dosa orang yang dosa itu akan memberi pengaruh yang jahat terhadap satu dunia. Saudara-saudari, kita lihat dunia ini yang setujui dengan seks yang sama, perkahwinan di antara seks yang sama, itu memberi pengaruh yang jahat. Kita sudah bicara tentang dada, satu perkara pengaruh yang sangat jahat. Kita lihat judi dan juga di mana banyak orang sudah hilang keluarga sebab judi. Ada orang juga kehilangan keluarga dan kebahagiaan hidup mereka sebab dengan semua tabiat dan juga perkara yang jahat. Saudara-saudari, hari ini dunia ini penuh dengan kekerapan dan kekejaman. Maka kita perlu sentiasa berwaspada, berhati-hati. Dan juga menghitung-hitung buah-buah dosa. Oh, siapakah yang mampu menghitung buah-buah terkutuk mereka? Untuk menghitung semua dosa sama ada terhadap Tuhan atau jiran kita, bukan yang mungkin dibayangkan oleh imajinasi. Tetapi yang menjadi pengalaman harian yang sangat sedih. Kita juga tidak perlu mengembara ke seluruh bumi untuk menemui tuaian dosa dalam masyarakat. Tinjau mana-mana kerajaan, mana-mana negara, mana-mana bandar, atau pergan dan betapa banyaknya tuan dosa ini. Dan janganlah ia menjadi salah satu tempat yang masih berada di bawah tilai kegerapan. Orang yang belum percaya Kristus, tetapi sebaliknya satu yang mendakwa membawa nama Kristus dan membeli cahaya Injilnya yang mulia. Kita tidak perlu melampaui kerajaan yang kita milik. Bandar di mana kita tinggal. Kita memanggil diri kepada orang Kristen. Malah daripada jenis yang paling tulen, kita adalah Protestan. Kristen yang direformasi. Tetapi aduhai siapa yang akan membawa kehadapan reformasi hati dan kehidupan kita. Kita amat memerlukan reformasi daripada Kristus sendiri dalam hati kita. Pembaharuan dari dalaman dan juga pembaharuan luaran. Saudara-saudari, kelimpahan dosa. Betapa tak terhitungnya dosa-dosa kita dan dosa-dosa yang paling dalam. Takkan kekejam yang paling buruk berlimpah di antara kita hari demi hari. Takkan segala jenis dosa menutupi negeri ini seperti air menutupi laut. Siapa yang dapat menghitungnya? Sebaliknya, cubalah menghitung titik-titik hujan dan parsil di pandai. Demikianlah lembar pintu gerbang dan luas jalan yang menuju kepada kebinasan.
Jadi saudara-saudara apabila kita lihat begitu besar pengaruh dan kejahatan dosa dan kita memberi perhatian. Dan untuk sendiri kita elak daripada itu. Untuk kawan lain kita mau menyuruh mereka taubat dan balik kepada Tuhan. Gambar yang lebar, lamai, gambar yang lebar, kematian, atau semak sama banyak. Dan ramai yang masuk melalui lembah itu, ramai yang berjalan di jalan itu hampir banyak dengan mereka yang masuk ke lembah kematian dan turun ke dalam kubur. Jadi saudara-saudari, marilah jangan kita pergi ke kubur untuk abadi. Maksudnya kita akan pergi kubur satu kali, tapi janganlah kita pergi ke neraka kebinasaan yang selama-lamanya. Dia dapat menafikan walaupun harus diakui dengan rasa malu dan sedih. Bahwa di negara yang dikatakan Kristen ini, majoriti daripada setiap umur dan cantikan. Majoriti daripada setiap profesion dan pekerjaan. Majoriti daripada setiap pakat dan darjat. Tinggi dan rendah, kaya dan miskin. Sedang berjalan di jalan kemustahil. Saudara-saudari, mereka dalam semua peringkat orang berdosa dan pergi ke jalan kemusnahan. Jadi saudara-saudari, sebagian pasar penduduk kota ini pada hari ini dalam hidup dalam dosa. Mereka berdosa dalam pelanggaran yang nyata, biasa dan diketahui terhadap hukum yang mereka akui patut. Sama ada dalam beberapa tindakan kasar yang kelihatan tidak bertuhan atau tidak benar. Banyak orang tidak percaya Tuhan ini adalah dosa besar. Mereka tidak menghormati pencipta. Itu semua ada dosa besar, memerlukan taubat, memerlukan orang untuk menggalakkan mereka balik kepada Tuhan. Beberapa pelanggaran terhadap kewajiban mereka kepada Tuhan atau manusia. Ada orang ada dosa yang besar. Ada orang dia punya dosa tidak begitu besar, dia punya pengaruh terhadap kehancuran manusia. Ada orang dia punya dosa sangat-sangatlah berpengaruh, macam wabak merebak. Saudara, ada dia punya wabak dia kecil sikit. Saudara, kita mesti memberi perhatian. Saudara-saudari, kesolehan yang palsu yang kita lihat. Hari ini kita masih lihat ada kesolehan yang palsu. Baiklah kita elak daripada menjadi kesolehan yang palsu. Orang yang kelihatan hidup untuk Tuhan, tetapi tidak sebenarnya benar-benar membuat demikian. Kelihatan suci di mata orang, namun di dalam hatinya dipenuhi dengan dosa. Apa? Termasuk keagungan, kemarahan, ambitions, ataupun cita-cita sendiri yang penuh dengan kenasuhan sendiri, kesombongan, dendam balas, dan ketamakan. Saudara-saudari, marilah kita datang kepada Tuhan untuk menjadi seorang yang suci dan mereka lebih menyayangi dunia ini. Kesenangan daripada mereka lebih daripada menyayangi Tuhan. Orang itu mungkin sangat dihormati oleh manusia dan mereka adalah seseorang yang dibenci dan dikeji dengan Tuhan. Dan betapa besarnya orang suci dunia ini akan bertambah jumlah mereka yang menuju ke neraka. Saudara, setiada orang boleh tahu, tetapi dia tahu sendiri. Dia bukan berpusat kepada Tuhan, tetapi berpusat diri. Kejahiran terhadap kebenaran Tuhan. Ya, bahkan mereka yang mempunyai ketampilan kesalehan, mereka tunjuk dia apa gereja ada, apa persempurnaan ada, membuat sesuatu pelayanan ada, tetapi tidak semestinya mengetahui kebenaran Tuhan dan berusaha untuk mentegakkan kebenaran mereka sendiri sebagai asas pendirian mereka di hadapannya. Mereka perlu menyediakan diri kepada kebenaran Tuhan Yesus melalui iman. Jadi saudara-saudari, dengan inilah kita memerlukan sentiasa berwaspada di hadapan Tuhan dan juga menerokai diri sama ada saya jalan dalam jalan yang lebar membawa saya ke kebinasaan ataupun saya pergi ke jalan yang sempit yang bawa saya pergi ke Tuhan Yesus. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami amat sukacita melalui firman-Mu pandu kami dapat mempusat kepada Kristus Yesus. Jalan yang sempit, tetapi hidup penuh dengan erti dan destinasi yang tepat. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan juga sekolah. Kita jumpa lagi.